Apakah burung yang bisa terbang mundur? Burung terbang maju. Tetapi ada satu burung yang berbeda dengan keajaiban alam ini. Burung ini adalah yang terkecil dengan panjang tubuh hanya sekitar 7 hingga 13 cm dan beratnya kurang lebih 5 gram. Burung ini adalah burung kolibri. Yang membuat burung ini menakjubkan adalah kemampuannya untuk terbang mundur, sesuatu yang jarang dimiliki oleh burung lain.